Карауһыҙ йөрөгән эттәрҙе ни эшләтәләр? Маза яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте хеҙмәткәре Олег Казанцев был һорауға яуап бирҙе. От лова она пройдет курс карантина. По окончании карантина она будет привита, будет стерилизована и возвращена в среду обитания. Для того, чтобы мы поняли, что собака уже прошла весь курс и стерилизацию, ей в ухо будет приколота бирка желтого цвета с идентификационным номером. Ошо көндәрдә интернет селтәрҙәрендә Смаҡай ауылында берәҙәк эттәр кемдеңдер һарыған, кәзәһен талаган тигән хәбәрҙе уҡығас, беҙҙең ижади төркөм Смаҡай яҡтарына юл тотто. Ысынлап та был хәбәрҙең дөрөҫ икәнлеге иҫбатланды. Бигерәк тә туҡталышта. Автобус менән ҡаланан ҡайтыусы кешеләргә, мәктәпкә барыусы балаларға был эттәр ҡурҡыныс янай. Ҡурҡыныс балалар өсөн, потому что балалар китәләр иртәнсәк, урамға сығарға ла хәҙер ҡурҡыныс бит инде бала-сағаға. Ата-әсә сыға алмайлар, ауыл ерендә йәшәгәс, һаман балалар үҙләре воле йөрөргә тейешләр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ҡалала ла шундай уҡ хәл. Һуңғы ваҡытта баҙарҙа, ҡала урамдарында өйөр эттәрҙе күреү ябай күренешкә әйләнде. Эттәрҙең бәйҙән ысҡынып, йәки хужаларҙың тоғро дуҫтарын үҙҙәре ташлап китеү осраҡтары ла бар. Эттәр тоғро дуҫмы, әллә дошманмы? Һәр беребеҙгә уйланырға урын бар. Хәнә Мәҡсүтова, Рафаил Нусратуллин, Ишембай хәбәрҙәре.